kirjatulemus siinä koulutusmaja. Se maja, kus me praegu oleme, ei ole olnud kogu aeg siinä koulutusele kuuluv. Varem oli siinä koulutusmajaks siinä koolimaja, mis oli ehitatud niimoodi kooliks, lasteajaks ja koulutuse kokkutuleku kohaks. Koolisaalis tehti jumalateenistusi. Nõukogude aja lõppu 1991 kogunes Sindi kogudus siis uuesti esimest korda koolimajja. Kokkukutsujaks oli õpetaja Andres Põder, kes on praegu peapiiskop emeritus. Ta oli väga karismaatiline inimene. Rahvast tuli palju kokku ja sellest ajast siis on Sindi kogudus nüüd siiamaani töötanud algul koolimajas ja pärast saime siis oma maja siia. See maja oli varem kuulus, see oli üks kompleks niimoodi, kus oli raudtejaam ja raudtetöötajate majad ja meie saime osta ühe maja nendest ja siia oma koguduseruumid siis teha. Sisustuse saime niimoodi, et kui see maja meile anti, tuli kõigepealt teha siin remont, nagu näete. Remondiga ja üldse maja ostmisega aitasid meid väga välisma sõbrad, eriti Soome kogudus Anja Languskist. Ja need tuulid andis meile Sindi koolimaja, kus me ära tulime. Altari osa tehti uus päris. Keegi Sindi meestest tegi selle altari. Siis nüüd kantslit meil ei ole, kantsel on siin kõrval selline. Altaris on küll ainult pühakirja lugemise koht ja õpetaja teeb oma jumalateenistust. Klaveri kinkis ka minu teada Soome kogudus. Tulla ajal ma olin haige ja ma ei käinud koguduses nii palju, aga ma tean, et soomlased aitasid meid väga palju ja on siia maani olnud meie kõige paremad sõbrad. Selle asja juures. Jumalateenistused on kaks korda kuus, niimoodi üle nädala. Tähendab kuu teine pühapäev, kuu viimane pühapäev on jumalateenistuse ajad. Kui on mingid suuremad pühad või midagi, siis õpetaja muudab vastavalt seda plaani. Ja rahvaga on praegu niimoodi, et momentil on meil niisugune nagu mõõnaperiood, rahvas käib vähem. Vanad, kes tulid algul suure hooga, nemad on väga paljud juba ära läinud taevastele teedele ja ootame noori tulema. Kui küll oli palju, on käinud meil leerilapsi ja lapsi on ristitud ja pühapäevakoolis käib palju lapsi. Aga jumalateenistustel ei saa öelda, et oleks nüüd palju. Käib vähem. Aga on olnud ka aegu, kui see saal on täiesti täis olnud. See oli siis, kui meil oli meie koguduse nüüd taas avamise 25. aastapäev, see oli siin majas, siis oli saal täis ja on olnud siis, kui meil külalised käivad. Külaliste ajal siis on ka rohkem.